Halo semua, kembali lagi di channel Seleb Cerita Punya. Oke, di video ini kita bakal ngebahas 10 aktor yang ditinggal sang ayah berpulang kala masih muda. Ayah bukan hanya sebagai pelindung dalam keluarga, ia hadir sebagai sosok yang membimbing dan menjadi panutan bagi anak-anak. Oke, kita langsung lanjut aja ke videonya. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad adalah sesosok artis yang paling terkenal di Indonesia. Raffi Ahmad kehilangan sang ayahnya saat umur 19 tahun. Sejak saat itu ia menggantikan posisi ayah sebagai keluarga dan tulang punggung. Raffi merupakan anak sulung dari almarhum Munawar Ahmad dengan Ami Konita. Dan sekarang Raffi Ahmad sudah berusia 34 tahun, guys. Aliando Syarif. Aliando Syarif menjadi yatim sejak anak-anak, guys. Dia berjuang bersama ibu dan kakak perempuannya. Kini ia sudah memiliki keluarga baru loh. Muhammad Ali Syarif lebih dikenal sebagai Aliando Syarif. Dia lahir dari seorang ayah yang bernama Tengku Resi Revado dan ibunya yang bernama Mawar dan Melati Alia Afifah, yang merupakan artis juga loh, gengs. Oke, next. Fedi Nuril. Fedi Nuril ditinggal ayahnya semenjak masih kecil. Sang ayah sendiri adalah seorang tentara. Kini, dia dan ayah dari dua jagoan kecil yang tampan. Ferdian Nuril adalah seorang aktor, model, dan musikus Indonesia Minangkabau, Sumatera Barat. Ayahnya yang bernama Nuril Rahman meninggal pada tahun 1 Juli 1982. Vino Bastian. Vino Bastian jadi yatim kala usianya pada 14 tahun. Sang ayah Bastian Tito adalah seorang penulis novel dan dia terkenal menjadi aktor. Ayahnya yang bernama Bastian Tito dan ibunya yang bernama Herma Debi, dan dia juga sudah mempunyai anak bernama Gigi Fer Bastian. Reza Rahardian. Reza Rahardian terbiasa hidup tanpa ayah sejak usia 6 bulan. Bersama ibu, ia berjuang dan bertahan hingga menjadi aktor sukses seperti saat ini loh. Kedua nama orang tua Reza Rahardian adalah Rahim dan istrinya bernama Pratiwi Widatini Matulesil. Oke, kita langsung lanjut aja ke part berikutnya. Abizar. Abizar harus kehilangan ayahnya saat usia 12 tahun. Ayahnya meninggal disebabkan oleh kecelakaan pada saat itu ya. Kini ia tumbuh dewasa dan makin mirip dengan ayahnya, Ustadz Jeffrey ya teman-teman. Adipati Dolken. Adipati Dolken kehilangan sang ayah pada di tahun 2020. Sang ayah pun belum sempat menyaksikan sang putra tercinta menikah dengan pujaan hatinya. Adipati Koswaji atau yang lebih dikenal sebagai Adipati Dolken adalah seorang model dan pemeran kebangsaan Indonesia
kelahiran pada tahun 19 Agustus 1991 dan Adipati Dolken sekarang sudah berusia 29 tahun loh. Rizky Nazar. Rizky Nazar ditinggal ayahnya sejak kecil. Hidup bertiga dengan sang ibu dan kakak perempuannya, ia pun akhirnya jadi wali nikah bagi sang kakak. Nama kedua orang dari Rizky Nazar tersendiri yaitu bernama Nasak Mubarok Balslom dan ibunya yang bernama Ika Surya, ya teman-teman. Oke, langsung next. Kevin Julio. Kevin Julio harus jalani hari-hari berdua dengan sang ibu. Setelah ayahnya berpulang pada tahun 2014, Kevin pun sangat melindungi sang mama tercinta. Kevin Julio Chandra lahir di Jakarta 28 Juli 1993. Ia adalah seorang aktor MC asal Indonesia. Orang tuanya yang bernama Chandra Asep Hilmawan dan ibunya yang bernama Wijaya, teman-teman. Jeff Smith. Jeff Smith menjadi seorang yatim sejak ia masih sangat kecil loh guys. Sebagai anak tunggal, ia sudah berjuang membahagiakan sang orang tuanya sendiri loh. Nama dari orang tua Jeff Smith sendiri, ayahnya yaitu bernama Milton Carroll Smith dan ibunya yang bernama Aristiani. Oke teman-teman, segini aja dulu untuk video kali ini. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe-nya ya teman-teman. Oke, bye-bye.